wo rhie vbe na. Ma rẹn wa dan nọ. Vbọ sunu? Ọ wọ kẹ face mẹ na ye na. Isẹ vba ni ọ wọ wẹ, you see, a mu contract nọ ma vberriọ. Ọ sẹ ta lọ ta na, epa, oh, it's okay, emwi ne u kha. You, wẹ ni do rhie deposit vbe ẹdẹ so that make na ya sẹ na. The only men make na dele materials. Ọ wẹ ni mẹ wa ta wẹ a dẹ, ọ na mẹ ti mẹ ma understand. Vbọ kina? Ọ wẹ ni mudia khẹ weekend. Iya. Iya. Ẹmwẹ na nọ na, weekend wẹ ka vbe ta dẹ before ke wẹ ni gbegbe a dẹ. Ẹhẹn. Eri ma mẹ sọ egbe. Ya. Ẹ o, ne iran wa ta wẹ iran mwẹ igho, ya mwẹ igho ne a dee do winna, iran lele ọmwa lọlẹ rre vbe odẹ. Eh? Eh? The worst part of it, mẹ khian wa kpa wẹ na tama landlord mwẹ wẹ, no worry, I pay 3 months ahead. Easy. Not knowing that the transport ni mẹ, ni ya khian. No waste mwẹ ni, ne ọ sẹ mwẹ ya lu wọn ọkpa kherhe ye owa, ọ di mẹ. Vbene a guan na, ma mẹ kere a oghe. A vbene a guan na ni, a miẹn tama wẹ mẹ wan na vbe ẹkpo. I joke. Ọni ọkpa vbọ. Wẹ vbe khama landlord wẹ wẹ wa rhie igho nẹ vbe na. Ma miẹn igho, khama wa rhie 3 months do buy. Vbe ma wẹ ya mẹ vbe ya go, ma kọ, wẹ ma convince wẹ, ọ rhie igho ne mẹ. Ẹmwata nọ sha, 'cause emwi ne ọ ya guan sha, hope gha rrọọ. Hope gha rrọọ. Ha, le ba. Isẹ kherhe rrọọ. Ẹ wẹ na ghi mẹ na ma down. Ẹ wẹ na gari ma jare. Ede, ede. Ah! Wẹ ma kọ. Ẹ brother. Vbene u ya behave these days, ọ ye na miẹn wẹ, ẹ do hate wẹ o. E face mẹ ma kọ nọ, a vbe gbe no wẹ a die. Don't try yourself next time o. Don't try it. Ama wa gbe wọn ya vbe ta, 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 to ma na wẹ. Ẹ wọn na kpe suru abọ. Wẹ ka. Ọ ghi mọ kpa. Mẹ go, mẹ go. Ẹ sọ pé mo ka, ba la. Ẹ ti bọ ka. Ọ ghe, na. Ìbá ó ta lọ gbé. Ọ, the other side ni later. Ẹ wẹ, ọ, girlfriend wọlé ba. Mọlẹ na. Ọna. Fried rice. Iyo, ẹ ghi na late to rice. Mama wa le na. Wa le ria. Kọe. Yo, ne uwẹ mu iru na, gold na ni ma. Sọdọ a, ede nọ ka wẹ nọ. Ẹ o, iye, nọ vẹ nọ uwẹ na, de na vbe khin wo. Your boy. Wa the boy worry. Ẹ mọ kata ẹ ma. Iyọdọ, e cross nọ na je ira ni mẹ. Ne uwẹ mu iru mu kpadẹ rẹ, mẹ ye miẹn vbe obu wẹ. Ga go bọ mẹ, no try to. Iru wa talk, don't talk. Eni gbera nẹ. Uyi vbe mwẹ. Kọe. La wo wo. Wa wẹ ne diguẹ ne uwa, ya diguẹ rhunmwuda mẹ ọ biẹ uwa, iguẹ mwẹ khian vbe gbe uwa. I diguẹ ba. Ma miẹn vbene uwa wa ye egbe khian na, vbene uwa wa si egbe obọ khian na, erriọ nọ wa ye zẹ. I ma rẹn ọnii ẹghẹghẹ ne ọ vbe ghẹghẹ, wa ghẹ gui, rhunmwuda ọsẹ eva gui, I ka zọn kae. Ẹgbẹe orhiọn emwi hia ne uwa ru lẹ, ọ do vẹlẹ ne agbọn rẹn. Vbe ọghọ ni wa la ghwoghwo. Ọkpa gha ru emwi ne ọ sọnnọ, ọkpa, u tie ẹre ogieva mwẹ. Emwi ne uwa ru na ọ sọnnọ mwẹ. Ẹgiẹgiẹ a wa dọlọ ẹe, afurre wa la ọ, wa la ọ. Ye vbe ọghọ ni vbọ, emwi ọkpa ẹrọ ne ọ sẹ zọ ni ma eva. Rhunmwuda, emwi ne a ma din uwa ne ọ mu ọru, mẹ họn. Emwi ne uwa, mẹ wa vbe wa ne ọ mu ọru, a ma din wọn. So, ma eva je o. A miẹn vbene I ghe uwa na nian, ẹko ya sẹ vbe uyẹnmwẹ. Ọmwa ne ọ bẹghe uwẹ nian, ẹ kha ghẹ mu biẹ. La wo vbe wa gui vbene u ta. Ẹko vbe avbe na, ọ ghi sikẹ egbe sẹ. Iran vbe zẹdẹ a gui. Ne a i do a gualọ ne ukpogiẹ ra ne ọ do wa bu rre, wa la ghwoghwo. A wa vbe ta, ke na ta yi evba, a wa vbe si a yi evba. Erriọ nọ ye. Ye, wẹ si. Otiti wẹ ghi ya tọ ni. Uwẹ wẹ ke gbọmọbọ a dee ma vbe uyi, ma ke ku. Ma ke do la school. Iye, ma ke ẹ mọ koko. Ma ke do finish school. Kakabọ. Just wẹ iwinna akpa mama e. Iwinna rre. Iwinna rre. Azẹgbẹsẹ ma dura, iwinna rre vbe ọghọ ni. Je, ne ma ta nọ wa rọ, efe na wa ta sin ya fẹ, ma rẹn nẹ. Rhie evbare ni ma. Rhie evbare. Mudia, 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 mudia. Akpu rrọọ. Idunmwu akpu nẹ, si te mẹ a te mu egbe ẹre wa. Vbọ ghi mẹ nọ rrọọ? Wẹ fian akpu yọ, usun mwẹ yan ẹn. Irizi vbọ? Irizi vbọ, u da fi. Mẹ like, mẹ like. Wẹ like ni hin. Ile wọ wẹ. Wọ vbe rriọ. Wẹ koko rriọ. Wọ vbe wa sẹ. Wọ, wọ, wọ. Dọmi a, ẹ vbe rriọ, uwẹ kugbe. Dọmi. Wa la wa bi ni. Ẹ, bọ ni ba na. Wa muẹre, muẹre, muẹre. Ẹ, o. Ba, ẹ nọ, wọ ni tọ kere kere. Ọma. Eni, eni ka rọ. Ya. Mẹ ni kali, kali, ya. Mommy is good. Thank you. Gẹgẹ o. Vbene I ya ye na, guy, bi o. Ẹmwata wẹ na ta. Ọ wẹ a wẹ na tie rre, ọghọmwa ẹ a tie. Ẹhẹn, ọnii ọ si emwi na ta ugbẹn so ya tama wẹ, ne erhunmwu ni fe vbe ẹrriọ, vbene ima na rherhe fe, ọlọghọmwa gho mwẹ egbe ọ ye, na wa guan na. Anini ne ọ kanmwa sẹ, ẹ guọ sẹ ruẹ. I deba ni yin ugbo vẹn, ugbẹn sẹ a khian ghẹ ghẹ ghẹ, iran wẹ eke ni rhie ka bọ rre, nọ nọ da rẹ, side ima, side imẹ vbe odọ ni a die side uwẹ vbene ọ rre. Owẹ ya rre ban. Lahọ. Ke ovbi igho kherhe owẹ ya ru iyobọ na so, so that ẹghẹ gha sẹ, u ye miẹn ya gbe mwẹ ọkan, mẹ ma fe. Uyi, ẹmwata te ni khin. Sokpan ọkpa nọ, ẹ i wo ọkpa, e side imẹ wa vbe ye kokoko. Vbene ọkpa rrọọ, wẹ wa la uwu imẹ nian, wa miẹn wẹ vbene ọkpa ya dẹ rre owa ni. Igho, ẹ vbe gu imẹ. But enu zẹ nian wẹ mẹ do a mwẹ hope nian wẹ, ne odẹ wa do ta, wa zẹ wẹ ya vbe khian ẹn, na do wẹ, I wa miẹn iye mwẹ. Ne I vbe ya mu guy deba vbe yan, I vbe ya viọ vbe odọ. Mẹ a vbe jo ya viọ ban nian, de iyẹn ọkpa eva nọ mẹ vbe gba, mẹ vbe viọ gu wẹ vbe manage na. You understand? Uyi, uyi. Ire ọnọ, ma rẹn mẹ wẹ do. Kẹ ko gba khian na. Oh, uyi, uyi. Uyi the don. Wẹ i reason anything, ẹ i rhọkpa. Emwi ya fẹ a ma. Mẹ a rre ban nian, hẹn, mẹ vbe do viọ kherhe ne uwẹ, a vbe manage, you understand? Erriọ a ko ya do, a ke miẹn Osanobua vbe rẹn ọmwa. Ma ma. Na, ọ ghi yan rrọọ. Ẹ yan kpa, u fi guy ba, the guy na rrọọ. U ghẹ dian, u fi gbọn. U fi gbọn, guy na rrọọ wa. Evba i already nẹ. Wẹ wẹ egbe ọmobọ, ẹ ma wẹ ke ku, ma rre primary school vbe ya, a ke suẹn a ku, ma do wan na khian ghi kpa nẹ. Eh? Wa vbe do ghẹ nian ma uwẹ, mẹ ye orhu iyẹn ne egbe. Eh? Ma gberra ọghe ọse nẹ. Emwi ne ọ rhirhi ru uwẹ mọ vbe ru, ne ọ vbe ru imẹ wọ ghi ru. Yo, wa forget anything mẹ rhirhi vbe miẹn, a vbe ya manage nẹ. Irun ni mẹ wa na wẹ, Osanobua vbe ru ẹho ọghe fe da ima eva, ọkhọdọ ma si ima eva egbe, ọ gha rhun ọkpa rhunmwuda mẹ wẹ a fe, mẹ ọ fe, mẹ a fe, wẹ ọ fe. Osanobua vbe wẹ, wa vbe do reason nẹ, emwa bun ma vbe ma sẹ. Emwa bun ni ma vbe rhie evbare sẹ vbe ẹvbo na. Osanobua he ma. Wa vbe vbia. Je. Vbọ ghi? Ovbi mwẹ, emwi rhọkpa. Urria. Urria. Egbe egbe. Obọ wa do wa. Na wẹ ne I tie o, ma rrie ovbe wa rrie mwẹ na. Rẹn vbe ọghe ọtuẹn Uyi. Ọ vbe rre evba ghẹ ọbọbọ degbe. Vbọ ru, vbọ sunu, ya ye emwi rhọkpa. Vbọ emwi rhọkpa vberriọ, obọ wa dima, emwi rhọkpa i rrọọ, evba i rrọọ. Ẹmwata, ọ na wa ba vbe uwẹ, ọ ma kẹ kherhe nẹ ne ọ fo, u rrie owa, ha? Ọ wa mwa wa ẹ, ọ ye obọ ẹre ẹsan, evba i ya kpọ. De ne imẹ wa mu ya khe nọ, mẹ ghi viọ ne uwa ne uwa viọ khian. Ẹmwata ni, but sokpan nọ, ẹ i te wa lẹ lẹre vbe odẹ rre ya. Vbene ọ ye na. Wa khian kpaba na la owa ni viẹ, ivie emwi ru. Wa ye mwẹ ga ya. Ma sure, wa mu ga iba ẹre. Sokpan dẹ rre owa. Ẹkpo nian, u ma rhie rre, ha? Kẹghẹ kẹghẹ ne u ya viọ evbare, ẹkpẹkpo i wa zẹ. Vbe complain side irẹn vbe rhọkpa, ma vbe rhọkpa rre side iran, the same thing to imẹ, ẹ wa ghe ma okẹ mwẹ wa dee. Ya rhie ẹkpo rre, ya rhie ọna rre. Ẹ wo owa na, wa mwẹ. Ovbi ọmọ ya rhie iran. Wẹ i kue ovbi na. Ma ya kan atọ. Uyi, uyi. Amas. Mẹ rere. Ee, ọvbokhan. Aye o. Uyi jan. Ah, ye work. Ọ work. Ati mo si wa kun ẹn mẹ. Iyo, gẹgẹgẹ. Ẹ, iyan, iyan. Iyan. Ma bọ a, igbe wo wa reyọ. Na wa di gu mẹ. Gami, gami, gami. Ẹ, na wa ta igbe mẹ. Iyo. Ẹ, ba ko ba gina fun. Mẹ viọ ime yẹn vbọ. Ẹ na, viọ mẹ. So, igho ne ọ rhie ba ẹre, after the day, let me ba, I don't care, two five. Ma understand? Mẹ vbe di one five ye side mẹ vbe do. Uwẹ ka tọ ọmọ nọ ka. Oh, wọ rhie na. No, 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 no. Wẹ miẹn ma, wẹ. Ìgbẹ́ wẹ sẹ. Tó bá gbọ́ Indomie nọ lọ́nu ẹ̀. Wẹ ka lẹ nene mu se ma ba mu. Ibu ya ghe wẹ. Ọma. Ya ghe wẹ. Ọ vbe de yọ nẹ, ọ ghe na. Ah, ma ya ghe. Uyi. Ah, ah. Wẹ họn ya? Ẹn, kabọ. Ya fa na. I wa rẹn gbe kherhe, ọ mẹ ma rẹn na ye. Emwa na wẹ ghi ye a? Yes. Eya. Avbe baba vbe ye o. They are fine, ya ro wa. Small world nọ, mẹ wa rẹn gbe ẹ. Give me a tell them, so, no check who wa la wa. Ma rẹn gbe na. My old friend, ọ sẹ iran gba hin. Yeah. Old friend. Are you serious? Ẹ o, mudia nẹ, wẹ gi mẹ ta wẹ na, emwi ne ọ si ẹre ne ima na miẹn obọ ya rre nian. Ghẹ, emwi ne ọ si ẹre ne ima na miẹn obọ ya rre wẹ. O, gu mwẹ guan. Ah, gu mwẹ guan nian. Ọ ma emwi ne imẹ a te ta wẹ ta. Okhian, ide ya tie wẹ. Ẹ o, dede o. Ọ vbe ma, emwi ya ma. Lahọ, imẹ ye na ọna gba ba be mu egbe. Ekhue egbe mwẹ mu mwẹ. Imẹ miẹn uwẹ miẹn ọse mwẹ ghẹ ye. I was shocked. I never believe wẹ ọse wa eva mwẹ. Imẹ gha na erhunmwu vbe uwu egbe, ne ọ do kha wẹ, erha ima eva ka zẹ egbe ọse, erha mu ẹko nuẹn, I na kha wẹ imẹ na lẹ, ọ na ya kpan nuẹn and all those things. And I know very well wẹ anything ne ọ ye ọse wẹ ya rẹn, which is Ivie, my woman, might end our relationship. I have come to beg you in the name of God. Wẹ ne I diguẹ, ne I diguẹ lahọ, keep it as a secret. Ne u gie ẹre, because ọse ruẹ ni kakabọ wa like ẹ, abeg. Ẹwẹ o, Ẹdiguẹ, ọnise, irẹn emwi ne u khare, e problem rrọọ. Ah, sokpan ọkpa nọ, emwi ne u rẹn ẹre, ọ ka obọ da mwẹ. Ọ gele da mwẹ sẹ ugboloko, emwi ne u rẹn ẹre ni. Italẹ mwẹ rrọọ, irẹn mwẹ ne u ta. Sokpan ọkpa nọ, ọ da mwẹ o. Ọ da mwẹ. Ujikọ, ẹmwẹ ẹko na ẹ i tie ruẹ ba. Rhunmwuda u miẹn na, erha vbe iye mwẹ iran rre owa na. Rhunmwuda ẹko ne ọ wa kpe, vbọ ni ghi wẹ na tama mwẹ. Ọmọ yẹ mwẹ ne I khama ruẹ, ẹko ni ẹ mu yan ẹko ni. Ighẹ wa khama ruẹ na, ẹdẹ gbe te ẹmwẹ ẹko ni ma mwẹ. Wẹ vbene uwa wẹ da agbọn wẹ, mẹ wẹ emwi agbọn khama ruẹ, ọ tẹle, ọ ya disturb mwẹ. Ẹdẹ gbe ẹmwẹ ẹko ni disturb mwẹ, ighẹ wa khama ruẹ na. Uyi, ee, Osa mwẹ. Ẹ vbe khian na rẹ. Erha iye mwẹ wa nẹ wa gbe mu a. Emwi ọkpọ nian wa ru, ya wa ya rhie ukhunmwu. Ọnii emwi nian wa ru. Tama mwẹ nian, I know I can help you. Vbọ sunu? Ọna ghi ye mwẹ. Ya, vbọ sunu emwi ne u ra wu ye, vbọ sunu na? Uyi, ọ mu ẹko mẹ. Uyi, mu ẹko ne uwẹ. Ẹ, ọ mu ẹko mẹ. Vbe irẹn i kha na, vbọ sunu, wa i ta ẹre na. Ọ wẹ ne iran kpan nọ, ọ wẹ irẹn mwẹ obọ vbọ, ọ wẹ irẹn yan ẹko, ọ wẹ ne iran kpan nọ. Uyi, na wẹ vbe na na, vbe na wẹ vbe na na. Hẹn? Uwẹ a kpan ẹko. Ọ tama mwẹ. Vbe irẹn i te ru wa, ọ ma rhie igho ne u ya wẹ a? Ọ ma rhie igho mẹ, ọ wẹ irẹn yan ẹko, ọ wẹ irẹn mwẹ obọ vbọ. Iye mwẹ. Ọ ma, ọ sunu nẹ. Ẹ wẹ vbe ya rhie, wẹ ya rhie ibude otọ mwẹ. Ne u wa rhie ukhunmwu, ne u wa miẹn, ne u wa miẹn ẹko a. Ẹko a gia wẹ sha o. Ọ ta ladian. Wo tu miẹn ghe wẹ ya mwẹ ye unu sẹtin wẹ mwẹ. Ẹ o, I ta na, a zin egbe emwi. I ta. Zin egbe. Ẹ worry na, wẹ ke mẹ ke lele ore nian. I wẹ mi ji mẹ go dẹ wẹ, I ghi ya ma wẹ rẹ ma e. Ena mẹ wa, I wa lu ukhun ye ẹghẹ. Tọ mẹ wa rhie ijobọ mẹ sẹ. Ẹ gẹ ni brother wẹ. Ẹ o, I will take it there, okay? Eyo, ẹ o la o. Sẹ ya o, wa rhunmwuda wa ne ọ mu nẹ kọfẹ obọ na, mu yẹn iwẹ, ne erigho ne ya wẹ. Eyo, ẹ o. Amos! Wẹ gberra ni. Amos! Ẹfo nọ fi ivbi okhian, ivbi okhian gẹgẹgẹ. Amos! Wẹ ma ru imẹ gotu wẹ. Amos, bọghi. Bọghi wa re. Ẹkọ dia. Ọ ru ẹko. Amos. Ọ ru ẹko. Wẹ ọ ru ẹko. Amos. Ma ye. Ẹ, urikhun. Ẹ? Ẹ? Ẹ ye. Iye mẹ. Iwu. Amos. Ma ye. Amakọnọ. Amakọnọ gẹmẹ, ina wẹ gua. Uyi nọ. Uyi. Ẹ ye. Uyi, ọ vbe ba wẹ. Ẹ ye. Iye mẹ. Are, ọ vbe ba wẹ, Amakọnọ. Ẹ nọ ye nọ. Amos. I ma gha ma ovbi okhian wẹ wẹ ne u khian. Egbe mwẹ na ẹghẹ okhuo ọba vbene u ye ẹre mu ebobo. Ya de ikhun, ya de chigọn, ya de sweet, ya de bobo. Ẹko ya mu. Ye gui. Iye wẹ nẹ, Udo Osanobua. Iye wẹ, ya vbe keep ẹre as a secret. I gie ẹre. Mercy, na wo, vbene u hẹ wẹ na, na ogie wa rrọọ vberriọ. Ihu. Eh? Mercy, get there. Mercy. Bye bye. Eh? Ẹ o, wẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. You ma understand emwi ne Uyi ho ni. Okay. Ọ na si ne Uyi na bu imẹ a dee. Ẹn. Ẹ i kha ne ọ na do rinmwian mwẹ. Ẹgba esagiẹn ọkhọ nọ, ẹgba guọguọ. Ẹtin iran rhie okhuo nian, ọ gha rhie okhuo nẹ, mẹ do rrọọ a ye. Ẹn? Mẹ do rrọọ a ye, rẹn rhie okhuo, okhuo ni suẹn abiẹlẹ ni rẹn vbe owa. Mẹ do aro otọ ẹkan. Vbene ọ na rẹn ghẹ, ẹko ne irẹn mu mẹ vbe ẹghẹ ne I na ye kherhe ghẹ, edotọ ọkpa nọ mwẹ ẹko nẹ, edotọ na ta ghẹ, I ghi sẹtin ghi biẹ ghẹ, instrument na lo ghẹ, ọ enjoy akuọmọ ọghomwẹ. Okay. Ya ghe vbene ọ ya rhie okhuo na ẹre, a ku wa vbe miẹn nene okhuo ne ọ wẹ iran rhie nian, ọ sẹ ma vbe ẹgba khin. E problem rọ, wẹ ne ọ rhie ẹre, agbọn na ma vbe irẹn ye, ya ziẹn obọ yọ, ya ziẹn obọ yọ, ọ la ye kẹrẹ. I khian wẹ, ọmwẹ na hẹ mwẹ uhunmwu. Ọni, I sẹtin talọ, gie ni ẹ biẹ nẹ, ọni ọ si mẹ ni, ẹ sẹtin biẹ nẹ vbe agbọn na, ẹ vbe mẹ rre agbọn. Ẹ vbe sunu ọmwẹ, a ni ya mu ẹre ya. A miẹn egbe. Wẹ gha miẹn bata ni. Ah! Zara, Zara, ọ ghi mose. Ibe. Madam. Bros. Vbe a ye na, de vbe mu egbe nẹ. Wẹ uyi a rre, gu mwẹ khama wẹ ke vbe a yo ni, ghi rhie evba ni. Wẹ later ma wẹ mu egbe na. No problem. Sister. Come, brother. Yeah. Bye bye. Yo. Wa vbe de yọ sha. Wẹ se. Bye bye. Come. Bye bye. Yeah. Emwi zẹdẹ wẹ a sunu ya. Ẹ na wẹ a mẹ. Ọna a ma di ọse ega wẹ. Ẹyin nọ na. Irẹn vbe fo vbe evbare. Ọ wa la ko ni ọ ladian, ọ la ko ni ọ ladian. Evbare, evbare, ọ wa rhie emwa na do a re. Todo ni a re, ghẹ ma mẹ iran wẹ, iran vbe ga ẹre, erha iran ye, they are five and six. Egbe sẹ wa tobọ la ko ni, ọ rhie evbare. Yi guan, because ẹghẹ vbe gha vbe sẹ oda owa iran, ọ da iye owa iran o, ẹ tobọ vbe la ko ni, ọ vbe rhie evbare. Iran eva, a ma mu gba ye ugbo iran hin. They are very close. No go there o. Wẹ mẹ wẹ a close friend ni ọ, ọmwa ne ọ khian ti tama ẹre wẹ ghe emwi ne ọ khian, ghe emwi ne ọ khian o. Ẹ na, ah, but so do vbe advice ọtẹn mwẹ ne ọ sẹ, ọ si ẹre nọ. Yes na. Rhunmwuda, ẹ do ta ẹse vberriọ ni wẹ, erhẹn mwẹ ye ke, ẹ ga ka. Evba sẹ evba, I wẹ ne I tama wẹ, vbene Amadi na ye na, ọ ti mu mwẹ wẹ na, ọ ti mu ẹre ria. Ah. Ẹ o ghe tama wẹ, ọ sẹ ti mu ẹre ria. Ẹ, mẹ Amadi na, ẹ ye vberriọ. Amadi ye vberriọ ni at all. Ọmọ mẹ, ọ Mercy, ẹ nọ. Iran vbe ga mwẹ. A ma wẹ iran ọtẹn, wẹ, ẹ ti mu ọmọ ria, because ma wẹ, ma gba gui, ọ rhie emwa na, I vbe lele ẹre, ma fẹ koko vbe ekọn kpa, ẹ, mu ọmọ ria yọ. Uwa eva nu a su ọba. Vbene imẹ vbe miẹn irẹn sẹf, irẹn sẹtin vbe mu okhuo yọ do mudia ọba. Su ọba ni. Emwi ne ọ wa ro, ọna ẹre na vbe talọ yi, wa ko sẹ ẹzọ ne iran eva. Unu iran eva, u ya ja. Igho okhuo vbene I khian rhie nuẹn, ude na ni rhie nuẹn na, ọ okhuo ne iran rhie nuẹn, ọ paracetamol ne I khian rhie nuẹn. Rhie iran eva rre ne usun iran, iran eva hun, u suẹ, u zagha iran eva. Ọfo, tama wẹ nẹ o, u gha rrie orhiọn, u ma na rrie uwẹwẹ, ghẹ zagha iran eva. Zagha iran eva, make sure u zagha iran eva. Ah! Wẹ sẹ ogbe. Amadi. It's not as if we wa ghi ma ọni gualọ iwinna nuẹn kẹdẹ ra de ne u a finish school. U ma understand? But the kind of iwinna ne I ho ne I gualọ nuẹn, iwinna ne uwa vbe a winna, at least before 2 years u made nẹ. Ẹ a vbe winna minimum wage na, 18,000 naira, 17,000, 13,000 a month. A ghi kpa vbene uwẹ ye, that one will not take care of your responsibilities. U ma understand? Ẹ nọ, at least, iwinna ne I rhie gualọ nuẹn nian, I ghẹ vbe a kpọlọ. Ah, before 2 years, u will stand as a man. U ma understand? Understand. Ẹ nọ, ẹ wa ghe te wa re feel reluctant, wa relax vberriọ ni wẹ, wa ghe, I ma ho ne I gualọ iwinna nuẹn. Even mẹ vbe ye owa iye vbe ne dia. Iye na wa vbe tie mwẹ, ọ vbe suẹn tama mwẹ, iye, ẹ te wa mu fua vberriọ, ọ tama mwẹ wẹ, I ma ho ne I gualọ iwinna nẹ. No, a ma wẹ iwinna ne I ho nọ winna. U ma understand? Ẹ nọ, ẹ te wa yan wẹ fua vberriọ, my brother. Brother, wẹ sẹ, vbene u vbe do ita na, rhunmwuda imẹ te vbe aro ẹvbo egbe te uwa sẹ mwẹ a vberriọ, wa kpẹkpẹ unu vbe owa ọmwa na. De mẹ yo de ye vbe ya viẹ evbare vbe odọ. Ugbẹn so, evbare a kọlẹ vbe emwa na, ọ wa ba kua. Mẹ ọkpa wa lọlẹ rre, irẹn vbene ekhọe mwẹ ghi gu mwẹ zẹ ẹre. Na wẹ ne I ye vbe khama wẹ wẹ obọ da mwẹ vbe owa. I ma sẹ wẹ a vberriọ ọtẹn mwẹ. I ma sẹ wẹ a vberriọ. Ee, ọ sẹ wẹ vbe uyi. Uyi, uyi. Ee, ọ da wa kpa ma wẹ na wa rre ban. I wa rre dian sin. Uyi, ẹ vbe zẹdẹ sẹ kele ye. Ha? Ọ khẹke wa sẹ kele ye, wẹ vbe zẹdẹ a rre. Vbene uwa ya si egbe obọ khian ni, ẹ wẹ ne ya di eke ya vberriọ, wa sẹ kele ye, wa gha sẹ kele ye. Mẹ tobọ imẹ, I vbe a bẹghe wẹ, ah, iran na vbe rre nodẹ, erere mwẹ vbe a winna kẹ wẹ, I ma ye ru emwi ne ọ khẹke ni ru. Ọ ma, u vbe ta na, brother. Ẹdẹ Sunday, ma wẹ a gba rre. On Sunday na. On Sunday na. Okay, after church. Okay. Ya ro wa, I rhie rhọkpa. Owa. Sunday nọ gberra ma do meeting. Okay. Ọnọna na, we khin next one. A gba rre. Ẹhẹn. Ma wa dee. Okay. Irẹn wo ghe woman. U gie khian khian, ọ ladian ba wẹ a ghe rhulẹ rẹ. Ẹ mu mẹ fọn na, wẹ a rre junction ẹ ba kẹkẹ mu ẹ dee. Uyi, Isedian, ọmwa advices uwa do rhie nuẹn, 'cause nọ vbe a fẹ ye na, ọ ke mẹ bu wọ de zẹ vbe ọtẹn. Wẹ wẹ a i khuo, a A lele emwi ne iran ru. Ẹhẹn. Odẹ ne ogieva, emwi ya fẹfẹ ne okhuo khama ọmwa, ẹ a ru, okhuo, iran wa ta ẹmwẹ eso, a ma lo ẹwaẹn yọ, ọ wa zagha uwa. Zẹ vbe ma wẹ vbe ye na na, zẹ vbe ọtẹn, wẹ ke wẹ okhuo a ta ẹmwẹ ma wẹ, u kakabọ wẹ dinmwi nẹ. Ẹ vberriọ, uwa, vbene irẹn ya ta ẹvbo na, wa rhie obọ lele, a ke do wẹ ne ọ ma khẹke, a rẹn. You understand? Ẹhẹn, erriọ fẹfẹ wẹ vbe do gu ẹ izi ẹre. Iran vbe rre. Bros, obọ wa. Hey, sister. Baby. Our wife. Mama Digba. Okay, no wahala. Zẹ vbene I gha ita avan, wẹ rhie ikhuo ne iran, ẹmwẹ wa lu iran. Wẹ wa wẹ, no woman that will come between us. Okhuo ghi rrọọ, ọ ma rrọọ. Ọtẹn ma wẹ khin vbe arria na, ọ ba rre rọ nọ wan ni ma eva. That's true. And there can be another wife elsewhere, anytime, any day. Okhuo a misbehave, we send her out. But I will bring me another Amadi. Nobody can come in between us. Wẹ ba rre eva. So why will any woman allow in the name of him go your own to misbehave anyhow? I'll send her packing. Ọ ghi packing ọrọ ni, so ọ ghi packing ọrọ a. Imẹ ye na ghẹ ne lele ọmwa lẹti. Ya wa ghẹ wẹ ti rọ ẹre kuri fua. Marriage number. Ọ ma, imi ni, ilu ewe ni uyi. Ẹ gbalẹ ra mu. Mẹ take nonsense. Ukpa wa misbehave. I beat the hell out of the woman. So anything go, yọ nọ ghẹ, but ẹwaẹn ye lo, that's the truth. Wẹ ṣe ẹwaẹn ọrọ ẹ, mo yan. Oh my God. Hey, madam, where are you? Hey, bros. Oh. Yeah. Yeah, what are we? Ọlọdian fún, ẹ fún ya tiẹ, ọlọdian. Oh God. Ah. Ọ kpẹ kí nọ ya. Ẹ wẹ ya gbe, wẹ ti mu ya wẹ. Wa ri baba. Ẹ ti gbe. Time kí a rọ ni a dia họ. Dia wẹ, ọ ri ban. Ọ wẹ kini ni rulẹ rrie. Ne ọ sunu. Ọ wa fo wa, ka ma wẹ ne ọ miẹn mwẹ wa. Wa i fo Brazil. Amare ne, láti rọ ina ko pian wa na. Ẹ ko Brazil. Keep me company. All right, bros. All right. Okay. Okay, wa ko. Bye bye yo. Iye emwi nian o. Ọni wọ khin? Mi a te la owa vbe na, u do embrace mwẹ, say some sweet things. Wọ i sunu? Wọ khin? I wa rre emwa na, ọ gele mu mwẹ. I'm angry. Ọ mu mwẹ. Vbe uwẹ mu wẹ ba na, ugbẹnso vbene uwẹ ya behave, ugbẹnso, you no understand. Ikpa vbe ne owiẹ, you were happy. What's wrong? Wẹ mu eba. Ọ sẹ wẹ ne u tie, ọ sẹ wẹ ne u ghẹ Amadi. Jam, jam, jam. Ọ gha Amadi nọ rrọọ. Amadi ọtẹn mwẹ nọ rrọọ, ọ sẹ mwẹ. So always refer to him as my brother. Ọtuẹn nọ. Ọtuẹn nọ ni gule nọ gba ya gha the same woman, ọ ya gha kukugbe. Ọtuẹn nọ. Ọtuẹn gele nọ. Oze ne ọ sẹ wẹ do wan na vbe na. Amadi ya hama wẹ. Do, believe ẹ. Those, yeah, there's nothing you can do. No stop Amadi from this house. He has been my brother right from the onset. All like kitchen, all like all those things. In due time, you get used to it. Mi a la wa Amadi, uwu kuko ni, ko wa ye ke ya, mẹ la kuko ni die ba. So the same thing, ọ vbe do ọmwa, nọ ni ma sẹ ne ọ gha be angry bad now. Ọ ni vbe sẹ na vbe mu ba. Enter kitchen, gbe sọ fi be wo na, ke ma ke na fi, ọ gbera ni. Do se ọ vbe nọ. Gẹ, Amadi, wa na mẹ nọ rape. Yes, don't be surprised. Amadi raped me. Rape, rape, wait na, Amudia, rape. Bori no ma keke wẹ. Ọ ya yan owo wa, they will abuse, I don't really understand. Rape as in, Amadi can rape you now. Ọkọ ni mẹ di mẹ ro wa wa gbe gbe all those things where wa mu ọkpa wa. I can as well tell Amadi we no do alo ye man. And if you do, because I know you right from the onset. Ẹ o, uyi, imẹ to oghe. Wa Amadi ma rape mẹ. Una ha sunu. Itali mẹ ẹdẹ rọ. Wa i wẹ nẹ, u rhie Amadi ne u wọn mwẹ. As for me, ma wo wẹ, I have nothing with you anymore. Because since mẹ ghi to oghe, na wẹ, imẹ ghi mu oghe ba si uwẹ. Imọ ni you no ta wa Amadi rre, Amadi rre, ọ rape mẹ. Mẹ, imẹ ghi to oghe, e wa na ẹrọ. Uda ibẹghẹ nẹ wẹ wa eva, ọ gba suma ni. Wa i wẹ nẹ, Amadu ya rhie ne uhunmwu. Problem i rrọọ. Wait, wait, no, what are we there? You are really serious? Ọtuẹn gele nọ. I pray wa khian ghe gbe o, mẹ. Amadi! Amadi! Uyi, ẹdẹ na vbe suẹn, uwa ro kevbe a go tie wẹ la owa. Amadi, mẹ te wọ si mẹ, ẹ wẹ khin. Ya, dọghe nọ khin wọ na. Amadi, 2 weeks of my marriage. Na hẹ wa rape girlfriend mẹ. La ta na yi. Ẹ o, Uyi, ẹ wẹ ta unu na. E girlfriend wẹ, mẹ ya rape ẹre. Ọ ma na kan wẹ girlfriend wẹ mẹ ti rape ẹre, wẹ sẹ ne mẹ vbe iyeke. Hey, don't tell me that. Ba pretend na mẹ wọ sẹ mẹ wi. Ẹ mẹ nọ wẹ. Wẹ yo de mẹ vbe na bu marry. Ya. Ẹhẹ, na iso wa wẹ. I nẹ mẹ wẹ. E girlfriend wẹ wẹ wa, no, ni wa nọ wẹ wa, ri wa tọ ya di wa. Ma di dede ni wẹ ke so de mẹ before, nu na ka call mẹ. Ya. Wẹ di do wẹ so na ka call mẹ. Is it? Ẹ, na vbe hidden agenda. Ya. Ẹ na mọ wẹ gbe, is it compulsory wẹ ma be call wẹ ghi rrie owa wẹ? Oghian mwẹ, ẹ, okay. Uyi, wọ sunu na, uwẹ kue guan na, bi ọmwa vbe guan uwu wẹ na. Ogo khian gbu ẹ. Ọ gbu ẹ. Ogo khian gbu ẹ. Ọ gbu ẹ. Uwu rhọkpa, a gbu ẹ. Uwu ya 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 wa wa ẹsin. Ogo khian. Uyi. Wa sẹ na, uwu rhọkpa yi. Igbe rhọkpa. Ofe. Igbe rhọkpa. Wa. Lo vbe evba ni. Iye guẹ dee. Gbe o. Hello, babe, how far? Ivie, how far na? Gu mwẹ guan ghi họn. Babe, no go fuck o. A level ni run nene. Yes na, Uyi vbe Amadi. Iran khian oghian egbe nẹ, vbene I wa gu wẹ guan na, ọ wa rhota Amadi na, iran wa gbinna gbele igbo a na. Ah, ọ ma miẹn ẹtin o. I ta, I yan, I mu ẹsẹ. Erriọ nọ, erriọ ọmọ gbela. I tama ruẹ nian, I na nu la vberriọ. Yes. Before ọkọ. Hey! Hello? Ah, hello? Uyi, ọ ma rẹn mwẹ. Ẹmwẹ ya ne uwa ta sin, I wa da mwẹ vbọ. So, ọ ma mu rhie ma gbe kọ, emwi ne ọ ma kan ma ji ne ọ wa va ẹko na rhie yọ. Wa ka ru before, ọ ghẹ na ya kie ọkpọ, ẹ i gbu ẹvbo na. Usukọ ma i kọ kọ na mi wọ. Sikẹmẹ. Ẹ o wẹ sikẹmẹ. Cross emwa na. Gẹ, ọ na ye, I wẹ ya gbo a, e bu ede. Sẹ emwa na, ẹ wẹ a de. I ma na gbo a, gẹ. Ẹ ya fẹ, ọ gba wa na. Just me and you. I wa gbo a, e bu ede. Sikẹmẹ. Dọgbe mẹ. Ma kan mwẹ, emwi ni wo ni wo ni. Ya kpa wa na rre na. Udo ba mwẹ. Mẹ nọ mọs, ọ na mu ẹko ne imẹ. Ọ te wẹ a yan mian. Ẹghẹ ne I na ye kherhe, I na gele miẹn obalọ. Obalọ ni khin vbe agbọn, ọ na hi mu ọkpa yọ, rhunmwuda wẹ ọ na ya ọvbokhan ya ghe mwẹ. Eba mẹ khian pay irẹn back, eba irẹn khian vbe iran ọmwa ne imẹ vbe khin. Ọ wa ẹre ni, I khian lighi ya. Uyi, a wa, I ma lighi ya nẹ, I rẹn wẹ, I vbe gie ọse mwẹ ivie, I vbe gie vbe understand na ye na. I mu egbe ne ya lighi, a tie lighi ẹdẹ. Ọse mwẹ ivie, ẹrọnmwẹ a wa. Ẹrọnmwẹ. Iran ma ne iran fi obọ yi. Ọ ma ne iran fi obọ yi Uyi. Ọ te I wa vberriọ ni, vbene ọ wa ya sunu ni ghẹ, I wa ẹwẹ nẹ. Obalọ ọrẹnrẹn, ọrẹnrẹn khian ovbi ẹzọ wẹ ni. Ma wa miẹn egbe wa gie ẹdẹ ẹre. Ọ ghọ fo nẹ vbe ekhọe mwẹ. Ẹfo ẹdẹ na wu. I a pay ẹre back. It's my turn now. I a make sure I lighi iran. Iran rẹn Uyi. Imẹ a ye Uyi. Ẹ ya khin takun. Ẹ ya khin malogun. Iran hẹn mẹ. Ọ hẹn mwẹ. mẹ taxi o. Taxi, taxi. Ẹ West Junction. Iye. Amadi, iye. Iye. Ẹhẹn. Ẹ ka miẹn miẹn asọn wẹ a die. Wẹ gele khian ẹkan wẹ a die. Ehe, ọghe doctor, ẹ ne kherhe. Iyo ya miẹn. Okay. The thing ne ọ wa ta is that, ọ wẹ the BP ni wa ye nọ. Iye. Ọ wẹ te ọ wa ye high. That ọ suppose do dẹlẹ ukhunmwu vbe ẹghẹ na na, ne wa suppress ẹre. Without that one, wẹ problem wa nọ. Iye. A vbe mẹ wa gu ẹguan na ye, na tie esisi 1 naira, ẹgu mẹ wo owa na. Ẹ ni a khian ẹ. Ẹ na vbe kun emwi na. Eh? Vbe imẹ wan dee, e BP, emianmwẹ, big man emwa ni mwẹ igho ẹre nọ. Osun all those transport a wẹ rhie moto a rhie ẹgbẹ ọmọ na rre nẹ, orhiọn sotọ. De emwi ọkpa ne ima rẹn mwẹ na ne BP na wa vbe worry na nia? Mẹ ma ghi rẹn dee, ma dan ivbi si ẹkhu BP na na, ẹ wa vbe do a ye na. Mẹ ma rẹn. Emwi ne ọ khin, e guy na wẹ ne I do rhie igho ne I ya dẹlẹ material ya emwi na. Ọ wa rhie mẹ vbe akuta vbe na, a rhie ne ọ ya dee. Iye, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ya, ẹse mẹ na na. I don't do, no, no dey make me dey vex. Unu na kpọnmwẹ, de oghi mẹ, ọ kpọnmwẹ egbe mẹ, unu wẹ kpọnmwẹ na. Ẹ, mi aro ni wẹ na, wẹ vbe han vbe unu mẹ. Ya, ọ ma nian, gele fi gate, ni su wẹ. Ọ ma nian, a gia khian. Na gọ sunu wẹ. Hey! You gonna come on? Come on here. Okhuo ọse ọmwa, okhuo ọse ọmwa, ebi ebi asọn mẹ, okhuo ọse ọmwa. Hey! Hey! Okhuo ọse ọmwa. Imagine. Yo, te tama mwẹ. Di kuna kuna, ọma, I gha kọn na, ipẹsipẹsi. Pẹsipẹsi kola. I muẹn five, mẹ ọ wa ka muẹn. Iyare, da muẹn, da ise. Pẹsipẹsi kola. Kola. Muẹn nẹ. Eh? Wa fi mwẹ ojoro, okay na, ya vbe muẹn. Wẹ vbe ko, te vbe ko gbogbo ẹbọn. Pẹsi, pẹsi, kola. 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 I muẹn five. Mẹ ọ wa ka muẹn. Pẹsi, pẹsi, kola. Kola. I muẹn. Ọmọdé, ojú ojú ètè wẹ. Madi. Ma, Made. Assignment ne teacher na wa rhie ne ima na, ọ wa koko wa wẹ, wẹ ọkpa vbe evba wẹ. Yan. Ẹhẹn, ọ wa koko wẹ, wa koko wẹ ogun mwẹ na, na vbe wẹ ọghuẹ. A wẹ ọghuẹ nẹ, a gu iye kpọkpa, wa ka gu iye kpọkpa nẹ. A rrie ọwẹ, a gu iye ọkpọkpan, a ke da ku. Abi na ka wa kpọkpan nẹ. A ka gu iye ọkpọkpan nẹ. Na khian abi, gia wa khian, gia khian, gia khian. Sẹmẹti na, a wa. Hey! Ija! Ivie. Wa ziengbe. Wa ziengbe. Ma di ẹmwẹ ne I ye ruẹ o. Ma vbe Ivie ma bu ẹre dee. Ẹo, mẹ ma gbe Ivie vbe ẹvbo na, egbe vbe mu khuẹ ọre. Mẹ. Ye wa khẹ mwẹ dia, a lẹ khian, ọ gha gu uwẹ ọba. Mẹ. Ẹ ma gua ẹbi o, ye wa khẹ mwẹ dia. Wa khẹ mwẹ dia. Mẹ, ọtẹn mẹ, Amadi. Arowa yi. Arowa. Ẹhẹn, imẹ nọ, Osagunmwẹrọ. Osagunmwẹrọ. Kọye. Ọ, bọ khian. Kọ. Gberra wẹ. Gberra mwẹ yi. Kọye. Bọ khian. Mọ wa ro wa. Mọ gba wa ro wa, ọ gba ro wa. Kọye. Vbe ọ sunu uwu ọmwa sa? Ye, titi ọmwa sa, ọmwa sẹ ye. Titi ba wo sa na, ọmwa sẹ ye. Gu mwẹ guan, ya. Ẹ mẹ wẹ do miẹn. Iye gbe o. Igbo sọ na họn họn ba wo mọ sikẹ vbe wa khian ye. Osanobua wa ni ta. Ọmwa ne ọ sikẹ vbe iwu ẹ, I mwẹ ọmwa ne ọ khọn. Gu mwẹ guan ya guan egbe sua, vbe ọ sunu na? Iye, edu na fẹfẹ, kpara wa na. Ya, that ọghe mwẹ ke nọ rhie ni, ẹvbi school ma zobọ, ma miẹn ya ye. Iye, la o, la o, wa zigbe, la o, la. Vbe ọ ghi gu mwẹ guan? Brother Amadi. Vbe ọ wẹ ọ khọn vbia? Ọ gbinna. Brother Amadi, Brother Amadi wa wo. Iye, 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 iye. Iye, iye, iye. Iye, wa mu rre, wa mu rre, wa mu rre. How manage? Vbe ọ ya sunu ẹ? Vbe ọ ya sunu ẹ? Ọgbọgbọ gbunu gha nọ, ima wa surprise. Ọgbọgbọ gbunu. Ma surprise, ma do vbe ẹvbo otọ, emwa na wa lọ vbe otọ. Emwa na. Iye mwẹ. Iye mwẹ. My own brother. Emi gu mi a gualọ iwinna nena. Imẹ rhunmwuda ẹ gualọ iwinna. Ẹ wa gbe ọvba vberriọ. Ipa ọhọhọ. Iye mwẹ. Ipa ọhọhọ. Amadi. Imi Nigeria. Imi Nigeria. Otọ mwẹ ma na. A ma vbe ọ krakra. A ma vbe ọ krakra. A na wa mẹ o. Iye iwu. Iwu. Iye yẹn vbọ nian. Ọrọ mortuary. A ma vbe gbe ghe sẹ ne ọmwa ne ọ gbe. No problem. No problem. Emwi ọkpa ni ọ ni kọ yọ orhiọn. Vbene uwa ya fẹfẹfẹ ya rre owa na. Owa na ya na gbe ọtẹn mwẹ. Wa ya wa dia ghe mwẹ. Ẹrẹ mo fun yan mwẹ la. Wa ya fẹfẹ. Uwa gha khama vbene ọtẹn mwẹ wẹ. Eba mẹ mu bọ vbọ. Iwosa a gu nẹ bọ, ima vbe so. Eba mẹ ma. Ni na wẹ ni na. Oh. Ọtẹn mwẹ la ẹkui. Ma understand, wo sa gbọn, wo sa ye. Ọ ye vbe ma ji mwẹ vberriọ. Ẹ nọ, ma ta ni. Mu ọtiẹn, ebo na nọ, ọmọ ọda uwa na. Brother Amadi. Amadi. Abẹ mọ. Ọtiẹn, ọtiẹn. Dọlọ sir. Now, we need to go. Let me do my job. Okay, okay. My brother, Koyo. Lao, the very day ni esin na sunu. Oh, you can anyway see anybody or khian ladian nínú wa, or anybody la nínú wa. That very day ni esin na sunu. My brother, ẹdẹ ne vbe ne wa ro. Na wa ro ta wa ọmọ. Ọ ma gbe si ọkpa, brother Uji. Ọnii ọ la owa, ọ ma vbe kpẹ, ọ na vbe gbe. Ọ si iran eva kpa wa, iran eva wa ka bọ si igbo, bọ si igbo bọ rre. Ọnii ọkpa kan mẹ miẹn ọ la owa vbe ladian. But vbene ọ la owa, wẹ ma vbe a mọ sese. Ọ vbe ladian the same thing. But I ma need anything. Ọ ma, uwẹ sẹ, my brother. Thank you. Officer Daniel, statement ni boy ni give ban, ọ dey used to, dọmọ sir. Epa, according to the statement ni boy ni give ban, a mobọ ru yi na. Uyi, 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 ọtẹn mwẹ ne imẹ kha na ne ọ wu na. Uyi, Uyi, obọ ma miẹn unu ẹvbiẹ, ẹyan khin. Five and six. Mẹ do wu Uyi ni nọ, vbe ọ ghi mẹ? Uyi mẹ te wẹ egbe vberriọ. Epa, don't go there, because even wẹ na wa mudia na na, you are a suspect. A ma wẹ ọmwa ne ọ khian la, Epa, enu a ru. You are going to give us the details of that boy. Uyi. Yes, okay, Uyi. Okay. Vbene ọ ya khian ẹre, the movement. Ma follow ẹre. Okay. Ne ọ rhirhi yo. Okay, okay. So, ma make sure wẹ as police officer, ma make sure wẹ ọmwa ne ọ gbe ọtuẹn, ma bring her to our custody to face the full wrath of the law. Hey, there's no problem. Iwinna uwa ni khin, you understand? Any information wa rhie ya gualọ vbe obọ mwẹ, I will always give you people, provided ọmwa ne ọ kpọ, emwi ne ọ wẹ ọtẹn mwẹ a miẹn otọ ẹre, I gua gualọ. Okay, no problem. You will hear from us very soon. Yes. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ o. Okay. Wa wẹ sẹ o. Arowa. Arowa vbe dia. Ọmwa kere owa ni. Arowa. Aniyo. Daide. Ẹhẹn, my brother Abavan. We are police from the state CID. Police. Ma te rre do nọ wẹ ọtẹn eso. Hope ma ma inconvenience wẹ. Not at all, not at all, you're free. Lahọ, e boy na ne ọ wu ne ọ rre owa mwa na, a tie Amadi. Ẹdẹ ne incident na sunu, uwẹ a ye? That very day ne the incident sunu, iwinna mẹ gha je vbe ẹdẹrriọ. But mẹ i ke iwinna dee, ne u do ra, ọ wa lele mwẹ otọ lifelessly. Ẹ mẹ ya, I wẹ ne I wọn na wẹ, Amadi ma ya te wẹ egbe na, idẹ na wẹ ne I wọn na la owa. Sokpan nọ, I ghi tap ẹre, ọ ma respond. Te obọ mu, obọ evba lọghọ fua. Ẹ mẹ ya sut avbe neighbors ne ọ rre around, vbene eve bu iran dee. Emwa na i te rush ẹre gẹgẹ a rrie hospital. This hospital, unfortunately, doctor na tama ima wẹẹ ọ kpẹre ne ọ vbe wu sẹ, ẹ ma ya mu ẹre ye mortuary. Okpia na na guan kan na, wẹ notice ẹre a ghi yan vbe ọmwa koko mwẹ gbe ẹzọ a? Ao, ma, ao, iran vbe ọmwa ọkpa, ma rẹn iran vbe ọmwa ọkpa vbe egbe ẹzọ. Ọ si ẹre ne okhuo vbe ẹvbo, iran i mwẹ egbe ẹzọ. Amadi si live vberriọ na, mẹ, Amadi si live vberriọ ni, the only person ne irẹn ghe ọ si ọre, ọre Uyi. Uyi. Ọni best friend ọghẹ, and ọni ovbi the only friend ne irẹn rẹn. Wa vbe koko gba kua kakabọ, wa rhie evbare gbe ra? Officer, ma wa ma ku. Amadi is a good neighbor. Ima wa ru emwi kugbe vbe owa vbe emwa na. Ma rhie evbare gbe, ma wa ru emwi kugbe. My brother, according to your statement, wẹ uki iwinna dee, u na do vbe ẹre ọ lovbiẹ, ọ ye lọlọlọ vbe otọ. Exactly. Wẹ ọmọ rhọkpa ma dede aro owa. Wẹ ọ i so tie ẹvbo, ẹvbo na i bu ẹre. Well, my sister. Thank you very much for the information. Ayi. O. Mọ Detective Samuel. This is my colleague, Detective Daniel. Okay. Do wa gbalọ? Bros o, wọ Mister Uyi? Yeah, Uyi. Okay. Wọ hẹn one Mister Amadi? Amadi, ẹmwẹ ne ọ ye ru. Amadi was my close, not just a friend, close brother. Obọ ma miẹn miẹn uhunmwu ẹvbi ẹre ma eva gha khin. Ẹdẹ ne this very thing sunu, this incident na sunu, wẹ a ye? That day, I gha rrie iwinna. Owiẹ ni, ma vbe call egbe nẹ, normal call, vbe asọn vbe a ye, then I have to go to work. Imẹ ghi rrie iwinna, one of the co-tenant call mwẹ wẹ, Amadi de otọ o, ẹ ma emwi ne ọ wẹ o. Erriọ wa si ni wa rush down. Mẹ i ke sẹ owa, iran wẹ iran rush ẹre kpa nẹ. Wẹ ye, do you believe wẹ my own friend, my own brother, wẹ mortuary na ya miẹn Amadi? Bros, I think you are the best friend to Amadi. Very well. Emwi na na ya ke do sunu. Uwẹ di iran mwẹ ọmwa koko mwẹ gbe zua. Ọmwa ni vbọ? There's nothing ma eva mu lẹ enegbe. Amadi, ẹ wọ mwẹ fo ọmwa. Amadi ma, Amadi vbe iran ọmwa vbe kugbague. I know. There was never a time that Amadi iran ọmwa kugbague. Ọ ma rrọọ. Just a happy, jolly fellow. Ẹ wa nọ. You come, you always happy. Amadi a rre emwa na nọ wẹ a die agbọn ya. Ifẹn tuọmwa, tuọmwa nẹ na ya gie ne uwẹ a die. Ọma, ma do wẹ ne ma office. Thank you for the information. La wo wo. Mo ye ọmọ ya, ha re je the burial right now. In case information or anything, I should be aware. I should be the first person who are informed. Sure. Wala wo wo, because I want to see to the root of Amadi. And the person will never go scot-free. And I'm assuring God for that. Wa wẹ si, sit. Even the senior brother, ma we are holding meeting right now and all those things. Wa wẹ si. Come on, sir. Eh? Come on. Ekene do a nẹ mọta. A dey suspect me, but ọmọ ma rre evba. Hey. Iye, ẹ i mọ te gba Amadi hypertension ni. Iye, oh. My detectives officers, wa wẹ sẹ emwi ne uwa ka ru, sokpan ne uwa ma he ru ọye sẹ. Ma understand? Until a miẹn ọmwa ne ọ gbe ọtẹn mwẹ nẹ, ma ọmwa ni mwẹ ọkhọkhọ. Ma understand? Ene ọ wa gbe ọtẹn mwẹ, ọ wa gbe fua vberriọ just like that. Ọ wa gbe fua vberriọ. Ọ de na miẹn wẹ ọ i mu ọmwa. You may do understand? Ehe, a gha mẹ te muẹn, ọ khẹke ne ọmwa ni vbe rẹn wẹ ọtẹn mwẹ ne irẹn gbe mwẹ ọmwa vbene imẹ ye. That is the reason why ne imẹ na ye stress wẹ ta must to muẹn. You understand now? Anyway, the only thing ọrọ ma gbera, mẹ a vbe a feed uwa with any informations ne imẹ rhirhi vbe gather, provided na mu ọmwa ni. Imẹ wa ye, wa la wowo. Ọ khẹke na muẹn. Ọ khẹke na muẹn. Ẹ ne ọ wa gbe fua vberriọ, ọ wa lẹ wa wẹ yẹnyẹn free vberriọ. It's prohibited. Ẹ, emwi ne ọ gbe. Wa la wowo, ẹ. Though I don't have enough now. I understand. La wa miẹn ọna. Wa ka ya de efu ẹnẹ. Wa la wowo. Ma ya kodẹ kodẹ zẹvbe iwinna ima nọ, we are police officers. Ma ya miẹn wẹ ọmwa ne ọ gbe ọtuẹn ni, a sẹtin bring it to book. Okay. Ma ya gu oghian ọba. Ẹi mẹ wa gualọ. Mẹ vbe gho wa gu oghian ọba. Ẹ mẹ vbene ọ lẹsẹ, ọ kọkọ duza nẹ vbe ọ lẹsẹ. Wa la wowo, wa la ọ. Ẹ, wa wẹ sẹ o. Enọ rhirhi la a muẹn. Iwinna ima nọ. Wa wẹ sẹ. Ma do surface. Ẹ, la o. La o, vbene a tae. I will get back to you guys, eh? Wa wẹ sẹ, eh? Wa wẹ sẹ o. Arowa. Arowa. Due to the statement you give earlier, ọga ima, ọ nọ wẹ vbe office. Ọ te suro nọ, ọ nọ wẹ. Ọni mẹ? Yes. Okay. No, rhọkpa, okay, problem. Kẹmwẹ kẹmwẹ ne u rhirhi ta emwa na, a khian lu ẹe nuẹn in the court of law. So wa ku ogun nuẹn na yan. U miẹn ima rhie sisi a? U miẹn ima vbe iran kọfa. So wa ku respectable, wa ku. La ya sisi. No. I vbe sẹtin vbe rhie. Oh, my brother. Lare. Association. I ma kpe mẹ eva vbọ. Iyẹn association. Ẹ mọ gbe. Bros, move it. Ẹ mọ gbe. Lele ima. I ma kpe mẹ eva vbọ. Amadi. Amadi. What's wrong, Daddy? Iye. Ndia, iye. Iye ne wẹ, police a gha gualọ ima khian. Emwi ọ khin, wẹ na relocate na ba ẹvbo na rre. Hey, ẹvbo ẹdẹ before mẹ ke suẹn owa, wẹ kpa nẹ. Ọ nọ sẹ ima ni wẹ ya tama wẹ Amadi wu. Hey, let's just go now. Iye, okay, do we come here? Ọ si lele wẹ. Iran khama ẹre wẹ ya lele wẹ na. Ah, to i wu di ọre ma mwẹ vbe okhọlọ mwẹ o. U do vbe do a si ẹe. Iran khama ẹre. Hurry up now, hurry up. Lare, wẹ o, da yi ba. You are under arrest. Wa go yan ba. We are police from the state CID. You have the right to remain silent. For anything you use against you. Oga, let's go. Ọ te sẹ dẹ a? Ọtẹn ho, ọ rre owa. Ọ rre owa. Ọtẹn ọ rre owa. Rẹn wa rre owa. Ọ rre owa. Rẹn rre owa, rẹn ma na vbe gualọ imẹ ke ẹdẹrriọ a de vbe irẹn ọ gha arrest mẹ. Ah, ah, iran arrest wẹ, what's your name? Brother, a long story nọ. Ọghe oko na ne ọ wu vbe owa ima, vbe Amadi. Ẹ police do arrest mwẹ ba. Eh. Te wẹ ta ra? Evba ya ne I miẹn. Avbe akhuẹn egbe na ya vbene uwẹ wa ghi mẹ na, I ya wa ye khian mẹ. Na kota a do zọmọ obọ. I gbe sẹ almost a week plus vbe evba nii. A mu ọmwa ne ọ gbe nẹ before a ke do mẹ te zọmọ obọ. Police. Iran si ọmwa. Iran wa ta kẹkan wẹ police is your friend. Oghe nọ, wẹ gha wa te emwi tuẹn vbenian. Iran wa ya gbalọ wẹ, gbalọ wẹ, gbalọ wẹ, gbalọ wẹ. Wẹ do a fuẹn vbe uwẹ. Ao, ighẹ iyẹ ọ, obọ da mwẹ gbe. Kọ. Obọ da mwẹ gbe. And ne ọ ya ka bo kpa Amadi vbọ, wa kpa Amadi vbọ wẹ. Ọ si ọkpa kan ne a wa vbe hẹn Amadi rẹn. Si ọkpa ne ọ wa le iran vbe egbe wa ku, iran ye five and six, iran hẹn. Ọ vbe, ọ khian uyọn ba zẹ mu iwe na vbe Uji. Eh? Uji? Uji. Uji Ọgbọmadi? Mẹ ya rrie ojaba vbe sẹ. Iye. Ọ ma miẹn uhunmwu vbiẹ iran ba khin. Wa sunu na gbe ọse wa vberriọ. Vbene uwẹ ta na. Iye. Mẹ, vbene uwẹ ta na. Iye. Erriọ ẹvbo ya fẹ, wa vbe ta wẹ. Uyi. De emwi ne ọ mobọ sunu. Gele ọse ọmwa. Agbọnmadin, vbọ sunu? Agbọn ya ye nọ wẹ vbe ọ mobọ sunu, ne Uyi na mwẹ ekhọe, ne ọ ya yin uyinmwẹ. Sunu wa lu ẹvbo erriọ ni. Da Amadi. Iye mwẹ. Sẹ khin mẹ na wa ya rrie oja yọ vbe sẹ. U ma rẹn ghe wa ye miẹn nọgba, miẹn winna ọgbẹ. Na wa ha na wa ya rre evba, brother. De na na miẹn nọgbẹ. Iye. Evba mẹ a wa ye a ye. Ẹ wa ya ye. Osanobua wẹ sẹ gbe o. Avbe ẹkpo iyeke mẹ na mẹ a kie ma wẹ. Ko yọ. I na kie ma wẹ. I mu ọkpọ ma eva. Amubi. Ne ya Gilbert na ya mọ mwẹ. Kọ. Ọja, egbe na ya, I ya wa ye hia ni. Kọ, wa rhie uhunmwu. A rhie uhunmwu, ọ te vbe rre owa, ọ ma rẹn, ọ gualọ wẹ nẹ. Ọ ma rẹn, ọ ma rẹn. Even sef, no dey so wa winna, wa winna nọ. Ẹ nọ. Ha. Kọ. Tota. Na wẹ, ehia mẹ ti wa họn vbe ọni ghi rre station. Ọ ma họn, ọ ma họn. Week, ọ ma vbe do. Ko yọ. Ọ ma wọ rre owa. Sa wẹ sẹ gbe rre owa. Ẹ wa kpa sin ya ye owa ban. Kọ. De ni gẹgẹ miẹn. Ọ ma. Rhie uhunmwu o. Kọ. Osanobua, ọ mu ọmwa ba ma eva. Osanobua wẹ sẹ vbe gbe owẹ dọsẹ. Wẹ sẹ o. Etiosa. Etiosa. Oi. Wẹ wa rre dian? Edian, ọ te a sẹ dẹ a? Like, ni yọ rre ghẹ. Ni yọ rre. Okay, kọkọ na, easy, my brother. Ukọkọ wẹ je na. Imẹ wẹ mẹ wa mu ẹzọ bu wẹ je owa, do gu wẹ gui. O, I ke miẹn ọtuẹn vbe odẹ wẹ u ma rre owa. Wẹ ma gha arrest mẹ. Iran arrest wẹ. Vbe u wa wẹ ọmwa ne iran na arrest wẹ? Vbe u? My brother, ogbobogbo nu ere. A long story. Ẹ issue ọghe oko na nọ wu vbe owu ima, Amadi. Okay, Amadi. Brother, police do mu mwẹ ba. Igbe is almost a week plus. A week plus? Wẹ ne imẹ ma rẹn yọ? Ọ te wẹ te u gha rrie iwinna vbe ne odẹ wẹ rre. Ne odẹ mẹ rre, ne odẹ rre. Ne odẹ rre, because iwinna ni a ru, iwinna, I think 7 days ya ru iwinna ni. Ne odẹ mẹ wa rre. A week plus mẹ gbe. E phone mwẹ, mẹ a release mẹ nẹ vbe na kota, a ke do rhie, mẹ ma dẹghe phone. Nana vbe wa dẹghe ovẹn na, mẹ ma dẹghe eke ne a ya rhie image. Iya. Erriọ ugbe mwẹ, ọ na be ya lele khian. Erika, because I gha try number, ọ ma yo, ẹ na wẹ maybe network nọ ra, orhukpa kue rọ. Iye, ọ bọ da mwẹ gbe. Ede ne iran ka rre, iran ka rre, iran rrie owa mwẹ si gbava. Iran rre, iran wẹ, vbe ọ ya sunu wẹ, a vbe do te vbene irẹn sẹ vbe wẹ, I do ke iwinna vbe ẹvbo ne urho. Erriọ ma te ya, ma rush ya rrie hospital, isi hospital, a wẹ ọkọ ya wu. Na do mu ẹre mortuary. Ẹ wo ke. I ghi vbe dẹgbe, iran ghi vbe dẹgbe vbe rre. Iran wo wẹ, due to vbene I ya gu iran guan vbe ẹdẹrriọ, I nọ wan iran ne station. Vbe ọ sunu, ẹ i mu gbe, I ma kpẹ ma eva vbọ. I ke iwinna rre do khin evbare. Iran wẹ, ẹghẹ, for just some questioning, wẹ vbe the police rre rọ ma, Yes, yes, yes. Just for questioning, iran ma rhie iran copy rre, iran ma wẹ nọkpa, ẹ te iran arrest mwẹ. Wẹ vbe the police wo ma na, iran ẹko rre rọ ma. Mẹ ne iran rọ ma. Oh, okay. Ẹ wo wẹ, nọ wan iran wẹ ne wa miẹn mwẹ for the station. Okay. Mẹ ghi sẹ evba ni nẹ. Emwi hia na wa fi werriẹ. Ọta na ta na wa fi werriẹ, emwi hia na zẹ eva. My brother. Egbe sẹ ne a rhie image, mẹ deghẹ ovẹn. Eje. Ne evun ne ọ rrọọ, a rhie image, erriọ ugbe mwẹ ne ọ khua ya lele. Ọnii wa ta. Ya miẹn avbe ẹkpo iyeke mẹ na ya, avbe izabọ na. Evba dia ne I miẹn. Iye ọ bọda mwẹ. Bọda mwẹ. Wẹ, police, ma, ne wẹ na wa ghẹ wẹ, wẹ ma wẹ, a wa ma wẹ emwi odọ, a danmwẹ odọ. Ọ i wẹ wa lele iran. Police, iran wọlọ ta. Mostly avbe detective ni unu miẹn ni. Ya wa tọkpa, iran wa ya khian yu ru. Iran wa gbalọ wẹ. Bọda mwẹ gbe. Emwi ne I ya kpọnmwẹ Osa vbọ. Ne ọ ye zẹ gha re kugbe imẹ ladian vbe ẹre, eva mẹ a wa je. Lucky ne I ghi mwẹ wẹ, iran na do mẹ te mu ọmwa ne ọ gbe. Mu ọmwa ne ọ gbe. Ọ ta ka release mẹ vbe aro. Ugbẹn a gha rhie ẹko igban nẹ ne egbe mẹ, eva mẹ a wa je. A gbe. A gbe. Ọmwa vbe rua. Five and six, ọsọkpa nọ vbe evba agbọn vbe emwi ne agbọn ya wa vbe rẹn ẹdin na vbe uji. Eye. Ẹwẹ, ẹta, ẹta. Ẹwẹ, ẹta nini. Ọ si five and six, ọ gbe vbe o. Mẹ wẹ, iwu uji. Ọ ghi oghian ọba kpolo emuẹn ye uwu eveva ne imẹ ya rrie oya yi vbe sẹ. Vbene ima wẹ guan na, uyi wa rre sẹ. Uyi rre sẹ? Police iran gbe evba ni, iran gbe obọ ke wu. Ọ si ọre, ọ si iran eva kakabọ wa gu obọ egbe, ọ wẹ egbe vberriọ. Ẹ khian wẹ egbe vberriọ. No, wa gha vbe police ma understand. Ọ kiri iran gualọ otọ ẹse. Because uyi vbe Amadi, iran ghi ọse, ọtẹn, iran ghi khin. Uyi a gbe Amadi, vbe ọ gbe ba? Vbene uwẹ tae na, erriọ agbọn ya fe wa vbe tae. Emwi ọkpa ne ọ gbe ba yan, ọ ma gie okpia rẹn, ọ ma gie okhuo rẹn. E police wa gbe mẹ ke kpa vbe nodẹ, ne ọ miẹn eke na ku emiẹn kue, ka emwi ne irẹn gbe ba, ọ ma miẹn isi emwi ọkpa ta. Erriọ agbọn na ya. Iran wẹ ẹko mwẹ, ma ogiovọ mwa. Ẹmwẹ wa ghe gbe. Uwẹ, ọmwa ne uwẹ a tie ọse uwẹ, wa na gba wa rrie evbare, kene wa na gba wa rrie evbare. Ọ wẹ na tie ọse uwẹ. Ọ gha wa ke evba kpa, u ma emwi ne ọ khian ta, ne ọ khian ru ẹre. Ẹmwata nọ, egbe wa khuo emwi ne uwa ta na. Lahọ te, ya rrie owa. Egu ima do le, lahọ, ima, iwinna ni gha rrie nọ. Ah, lahọ, lare, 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 ije. Hello? Okay, okay. No wahala. The work, a mu ẹre ya khuẹ. Ya khuẹ. Okay, no wahala. You know, tell me. Ma vbe na. Okay, okay. Ọma, call. Okay. Wa ko. All right. Bo. Hey, my brother. Go. I miẹn ọse wẹ vbe aban vbe ladian ba. Ọ kose ọse mwẹ miẹn wẹ. Ọse mwẹ. Ọ gele tama wẹ irẹn miẹn wẹ. Emwi ne ọ gha tama mwẹ ba, ẹmwata nọ. Ọ ma gu wẹ guan. Ọ gu mwẹ guan. Ọ gu mwẹ guan. Egbe wẹ mẹ. Avbe police rẹn, iran do mu iran, na mu iran rrie station. Wẹ, uyi wa gbọ si ọre. Agbọn na vini. Vbe imẹ wa rẹn ọnii, egbe wẹ mẹ, a miẹn emwi vbe agbọn. Iye, a wa miẹn emwi vbe agbọn. Ọ gu mwẹ guan na wẹ, ah, I na wẹ khian ti gbọ si ọre, u ya gbe ọse ẹre gha Amadi. Egbe wẹ mẹ. Vbe ọ keghi miẹn, vbe ọ keghi na wa rrie, ọ wa gbe ọse ẹre gha Amadi. Wẹ i miẹn vbe agbọn, vbe ọ gualọ? Ẹ? Ọ na ye ọgbobọ gbu na hin. Ọgbobọ gbu ne uwa nọ o. Ọgbobọ gbu ne uwa nọ. Vbene emwi na na wa ye, ọ keghi rhie ẹwaẹn ne ima. Ọ wa rhie ẹwaẹn ne ima. Ne ima aro ọse, ne ima lele khian. Kevbe wẹ a gba kuegbe, a gba kuegbe, a wa ghe gbe ẹrinmwi ẹrinmwi. Ọghe ọ si wẹ mẹ ghọghọ yi, wẹ iran miẹn ne ọ gbe, wẹ odi nọkpa ma eva te wa ya rrie ijaga ẹre. A wẹ week plus ẹre egbe vbe. Ọkpa tama miẹn wa ya rre evba na gua. Kakabọ. Kakabọ. E police. Iran wa winna iwinna iran nẹ, unu iran ya mu fi eghan. Wẹ ma na gua guan. Uwa rre evba. Igho kene imẹ rhie, mẹ ba ota, egbe wẹ mẹ. Ọ ya mẹ a zẹ owa. Egbe wẹ ọmwa na. Irẹn gu mẹ guan wa. Izegbe wa zẹ imẹ mudia vba. Iye, iye ahọn ni, iye khian hu ẹ. Iye ahọn, ẹ vbene imẹ vbe a ta nọ. Ẹ rere wa yayi wẹ, ẹmwata nọ nia. Ẹ rere yayi o. Iye. Ọse, obọ ma miẹn uvbiẹ, ẹyan wa khin. Ẹyan ghi ọse, ọtiẹn, ẹyan wa khin. Ọtiẹn ẹyan gha khin na, ọna, ẹyan ma na miẹn evbare, ọna ma na miẹn evbare, ọna, ọ di owọ na, ọ fian nọ na. Avbe esu nọ i wa lo ẹre na. Mẹ ma rẹn, I ma rẹn, I ma rẹn. Esu ne ọ la iran wẹ kpo, mẹ ma rẹn ne ọ na miẹn wẹ egbe vberriọ sunu, a ma wẹ iran wa gui, iran wa gui. Wẹ iran ma ku like for, a wẹ 5 days or ikpẹdẹ nẹ, iran ma ku. Ẹ o, a ma rẹn egbe vberriọ. Ẹ o, egbe wẹ mẹ. Ha! Osanobua, Osanobua nọ. My brother, yo wa. Gbọ mwẹ o. Agbọn na. Ẹ o. Ẹko ọmwa, ọmwa wa rẹn. Igho ọmwa, ọmwa rẹn. Ọ ghi give wẹ, wẹ ma rẹn. We are police from the state CID. Iye ima, ohu ẹghẹ Amadi, ma do later do investigate nẹ wẹẹ ọse ọre ne a tie Uyi ẹre ọ gbe. Ah! Uyi! Ẹ o, Uyi! Uyi sẹtin gbe Amadi. Uyi ye vbene a ghe ọmọ ni mẹ biẹ. Uyi gbe Amadi ẹ, I ma yọ na yi, ẹmwata. Iye ima, cousin egbe ne ọ gu wẹ guan. Ẹ vbe ọnii ọkpa. Vbe ima mu Uyi, eke ne ako nọ na wa gbe girlfriend ọghẹe, evba ni ima na wa muẹn. Rhunmwuda wẹ te ima ho ne ima miẹn emwi ye mwẹ obọ ya rrie court. So, before ma ke do mu Uyi ni, ọ ma vbe dey easy. Vbe ima investigate the matter vbene ọ ya wu ẹe. Ọmwa ẹre ọ tama ima wẹẹ, vbene Uyi ya la compound ni, wẹẹ ọ ye ọmwa ne ọ gha mu, ọmwa ne ọ ma dey happy, even vbene ọ vbe ya ladian vbe the compound. So, ẹ ma na do later do investigate wẹẹ, irẹn ọ gbe. Iye mwẹ, Uyi, Uyi wa ya Amadi gie ra rhie ẹrinmwi ne ọ ma khọn ẹn na. Uyi wa gbe Amadi na. Ẹ o, ẹmwẹ ne uwẹ tama imẹ na, wẹ yayi a. Ẹmwata wẹ tama imẹ na. Iye ima, ẹ ye vbe ọnii ọkpa. Ma do investigate wẹẹ, ọse ne okhuo, ọse ẹzọ ne iran eva na na miẹn wẹẹ Uyi ọ do gbe Amadi wa. Vbe ima ghi zẹ gbẹgbẹgbẹ, ọ na do miẹn kue ma ima wẹẹ, ọ tama irẹn ghi rẹn mwẹ BP. Vbene irẹn ya tu ukpokpo unu ni, ne irẹn fi ẹmwẹ, ọ na wa dee. Rẹn na ọghe tọba ruẹ, ẹghẹ ne irẹn wegbe ya rre, rẹn do vba, ọ ye lovbiẹ, ọ ma yọrre. Ẹ rẹn na tọn obọ mu, rẹn i ghe ẹmwẹ ne unu, ẹ ghi rre ọvbunu. Ẹ rẹn na wẹẹ, rẹn dẹgbe vbe khian, a gbe ma miẹn wẹẹ, girlfriend irẹn ọ si ẹe, rẹn na gbe ọse irẹn, rẹn wa vbe ya gbe girlfriend irẹn ni wa. Eke ne ọ na wa gbe ni, evba ni ma na wa da yi, evba ma na muẹn. So, vbe ọ rhirhi a ye, akhuẹ, ma charge the case to court. Ọmọ Osanobua wẹ ma muẹn. De na gbe ọmọ Osanobua wa muẹn. A mu ọmwa sẹ na gbe nọ a. Amadi ma kpa nẹ ni, Amadi ne orinmwẹ ma kpa nẹ. Eo, erriọ do gele ta. Okhuo si ọmwa, Amadi vbe Uyi, iran ma gui. Iran ma gui dẹ, iran ma gui dẹ. Uyi ẹ ti gbe ẹre vbe otọ. Okhuo si ọmwa. Eo, ọsẹ Amadi ne orinmwẹ. Wa wẹ sẹ. Iwinna vbe ye. Iwinna ma ghẹ ivbi ma fu agbọn mwẹ o, ẹ na ya jeje. Wẹ vbe emwi kpo na wa sẹ na. Iwinna ya wa tie ọmwa yi. Iwinna ma kpa ne mẹ wa winna, mẹ wa kọlọ, mẹ dẹ tie okeke mi vbe ẹwẹ vbe na. Ọ yi mẹ ma yo. Emwi na de yo na kẹta. Iwinna mẹ mu bọ eje na ghẹ na je uwu egbe sẹ egbe. Obọ vbe sunu yi. Wẹ nẹ na, ne iran na release mwẹ vbe ẹdẹrriọ na, iran na wẹ ne I dẹgbe a dee. I ghi kpọnmwẹ Osa wẹ I finally settle side mwẹ ne na. Vbe izẹgha vbe mẹ te settle ẹre na, a wu ji ka nẹ. Vbe ọ ye unu ẹre ta, emwi ne ọ zẹ ne irẹn na do ọse ọre zigha nẹ. Ẹmwata. Wẹ ne ọ ta? Ọ ye unu, ọ miẹn kue ne ẹvbo ne ọ gbe ọse iran. Wẹ wọ sunu ne irẹn na gbe? Ọ wẹ girlfriend irẹn keghi mu ẹre ye unu tama irẹn wẹẹ Amadi rape irẹn, emwi ma na. Irẹn ghi bu ẹre rrie owa, irẹn na ye ukpokpo threaten ẹre wẹ ya, wẹ man to man talk na vbe threaten egbe nọkpa. Irẹn na ya rrie owa. Irẹn ghi dee, ọ na rẹn vbe girl vbe receive call. A wo vbe nọ. Irẹn na te rhulẹ bu Amadi a dee. Wẹ ne irẹn do rinmwian Amadi, irẹn ke sẹ owa, Amadi wu nẹ. Wa ghe o, wa ghe o, wa ghe o. Eye, ọ wa wu ba na. Amadi wa wu ba obọ dida. Uyẹn ya sẹ egbe, vbe ọ vbe ye due na ya nẹ, ọ na vbe a gbe the girl wa. Wẹ I ghẹ gbe the girl wa, iran gbe egbe irẹn wa. Ọ ma ghe e police trace ẹre nẹ for long. E police do ya mu egbe ginẹ eke ne ọ na gbe the girl wa. Unu irẹn ya khama police na wẹ I ghẹ te gbe the girl wa, I na wẹ irẹn te ya gbe egbe irẹn wa. Iye mwẹ, Uyi. Ẹ o, ọ khẹke ne Uyi rẹn wẹ Amadi ghe ọ si ọre. Ẹ sẹtin wa, ọ ya mu girlfriend ẹre ya gha. Amadi fo mwẹ tọlọ ma, ọni ọ kakabọ ya dagbọn ya. Ẹ fo mwẹ tọlọ. Amadi sẹtin gbe yi vbe otọ. I wẹ Amadi, wẹ na wa miẹn Amadi, wẹ na wa gberra. Eh? Ugbẹn so ọmwẹ emwi ọkpa ne uwẹ mu o. Amadi ọ tie uwẹ, I oko ọ vbe ye na, ko yọ bo wiẹ, all those things. Amadi ka, ọ tọnọ ma tu ọmwa. Wẹ ke no jere, ah, I ma tu e bros na. Eh? Amadi ma gbe. Uni, ẹghẹ, ẹdẹ ne imẹ so uwẹ. Wẹ ma rre owa ẹdẹrọ. Ena, I nẹ mwẹ wẹ u rre owa. Ena wa ghi rrie, wẹ ni tota khọ wẹ kere, wa ghi kene u rrie, ma rre egbe. Mẹ na wa tota. Mẹ wẹ, my brother, a wọn biẹ. Ọ na rhie ọgọ ọkpa, ọ na rhie otọ. Erriọ wa wẹ na gbọn ya. Vbene Amadi ye, ekhọe ghẹ ya fẹ, ọ ya lele ọmwa khian. Vbe ima tie vbe owa ni good neighbor. Ima, ọ levba, ọ mu ladian. Ima ya rri evbare kugbe, ima wẹ emwi kugbe vbe owa vbe evba ni. Amadi, efo ọmwa, etọlọ ọmwa. Ọmwa ma cross path Amadi, then ọ wẹ Amadi ọ si irẹn. Amadi ma gbe. A rhe dobọ miẹn wẹ irhioja ye ẹmwẹ ọnrẹn. Vbe irẹn kevbe ọ wu nẹ, irhioja ye ẹmwẹ ọnrẹn vbe station. Sokpan Amadi ma gbe. Ẹ ọmwa vbene Uyi vbe ye, ọ te yin emwa tose ni da Amadi. Amadi was just too nice. Okhuo vbe agbọn na. Emwi ne ọ ma khẹke ne ọ ye ima ni bun ru, ẹdẹ a rrie ẹdẹ, a do a kpẹ yi. Ọ bun gbe. Emwi ne ọ wa khẹke wa ne uwẹ, emwi ya fẹ ne okhuo tama ọmwa, a khian gha rrie. Okhuo mwẹ one kind spirit, iran wa gu ẹre guan nẹ, emwa do wẹ vbe ọ ra ru gbi, gbi, gbi. Understand me na? Ewu, mudia nẹ o, wa kpokpo egbe yi na. Wa kpokpo egbe yi na. Nothing, nothing, absolutely nothing. Nene emwi na kpokpo egbe yi na na. A na wa wu ba. Emwi ya fẹ a si a. Vanity upon vanity. Emwi ya fẹ a si a. A miẹn emwi ọkpa na mu lele ọmwa yi din. For where? Amadi, Uyi na, ọ kheghe gbe Amadi na, ọ gie emwi ne ẹkhọnrẹn, ọ body down. Today na, the girl na, ọ vbe gbe wa. Ẹi yan ọ ghi rre Ghana na, suffer the penalty. A wa ye emwi ya ya te egbe, a wa ye emwi ya ya te egbe, my brother. Oghe na wa ye 1 minute or 5 seconds. Yata, ọ wa gie ọmwa emwi. Ọ wa send Amadi to early grave now. My brother, ẹmwẹ oghe na, ọ wa te emwi ma wẹ. Kakabọ ye ẹwaẹn ya tie ẹse, vbene wa te emwi ma wẹ, gri, gri, gri. Ọ zuọ wẹ egbe vberriọ, u ghẹ, u ye obọ, ah, no. Gele wọ zuọ gbe na ye manage meeting. Ah!